Сегодня мы поговорим о погоде. Хава. Эта тема часто используется в повседневной жизни, поэтому важно хорошо ее знать. Рассмотрим с вами, как звучат погодные условия. Güneş, güneş, güneşli, güneşli. Külek, külek, külekli, külekli. Duman, duman, dumanlı, dumanlı. Rütubet, rütubet, rütubetli, rütubetli. Şaxta, şaxta, şaxtalı, şaxtalı. Şimşek, şimşek, şimşekli, şimşekli. Yağış, yağış, yağmurlu, yağmurlu. Gar, gar, garlı, garlı. Çiskinli, çiskinli. Tutkun, tutkun. Fırtına, fırtına. İsti, isti. Soyuq, soyuq. Sərin, sərin. Göy qurşağı, göy qurşağı. Dərəcə, dərəcə. Hava, hava. Hava proqnozu, hava proqnozu.